4. detsembril tähistas Jõhvi linnaku isikkoosseis Viru jalaväepataljoni 97. aastapäeva 14-kilomeetrise jalgse rännakuga Sillamäelt Merikülla. Rännaku käigus külastasid ligi 300 ajateenijat ja tegevväelast teise maailmasõja aegseid Mummassaare kaitsepositsioone ning Vabadussõja utri ja dessandi mälestusmärki. Tänane rännak algab siis Sillamäelt ja lõpeb Merikülas. Et selle käigus me külastame erinevaid lahingupaikasid, milleks on siis Utria ning Merikela dessandi maabumiskoht ning Mummassaare positsioonid, mis olid siis 1944. aastal Tannenbergi liini kõige põhjapoolsem ots. Nüüd see koht, kus me praegu asume, see ongi selle võitlusliini kõige põhjapoolsem tipp, niinimetatud Mummassaare kaitsepositsioon. Läbi maailma sõja ajaloo peetakse seda siis teise maailmasõja perspektiivis üheks kõige intensiivsemaks ja verisemaks lahinguks just selle poolest, et väga väiksel maalal sõdisid väga suured väekoondised omavahele, tähendab nägu-nägu vastamisi, ja teine asi, ohvrite poolest on sinime 44. aasta operatsioon võrreldud Berliini vallutamisega teises maailmasõjas. Jõhvi linnaku ajateenijatele jättis rännak meeldiva mulje. Nautida sai kirde Eesti loodust ja ka teadmiste pagas sai lisa. Jalutuskäik on iseenesest päris mõnus. Ilus koht oli esimene pool rännakust. Mere ääres kogu aeg merekohin käis, see oli viis edasi küll. Sai oma mõtteid mõelda. Kuigi vahepeal veits libe oli. 5. detsembril jätkuvad Viru jalaväepataljoni aastapäeva pidustused Jõhvi keskväljakul toimuva pataljoni piduliku rivistusega ning Karoli Nillenseri fondi poolt korraldatava heategevuskontserdiga. Viru jalaväepataljoni eelkäija 4. jalaväerügement asutati 1917. aasta 6. detsembril. Rügementi hilisem Viru pataljon asus Vabadussõja ajal Jõhvis ning paikneb seal ka pärast taasasutamist 1992. aastal. Alates 1. augustis 2014 kuulub üksus soomustatud jalaväepataljonina 1. jalaväebrigaadi koosseisu.